ngasi phongkibasi phongsing amasum thokiba thawdo wathoksingi maruoibe I pausing khongasaraga Manipur top channel gi maikei myamna thamjegi hanbada yamna thajaningai oiba maphamdagi phangba pawamana ex minister MD Abdul Nazir JDU da join toraba yari haina thajane oiba maphamsingdagi phangba pawamana supali atopa pawamana Omicron sandokpasi community transmission stage ta leire city kiada kanna sandorakli Coronavirus ki Omicron variant asi hauji community transmission stage ta leba asida leire anoba casing hengalakpa loinana macro kayada variant asina maru one sandorakli hadi Indian SARS-CoV-2 Genomics Consortium in sakokna lewa asida sandorakli ba coronavirus singyeng sinduna matawkramna virus asi sandokpagi amadi ohelakpagi haiba khangmada mateng pangduna miyamgi dama khwaidigi phaba angamba haksil gi thawrang paikatnaba pautak piri Center gi COVID Research Body eduna haikibada Omicron gi yamna sandokanba subvariant BA.2 haibasi India gi mafam khara thengnare Omicron gi case ayamba asymptomatic oiba natraga mel oirabasu hospitalization amasum ICU case sing haujuk leiriba web asida hengalakpa thengnare amadi threat ki sangsu hongdana leiri hadi Omicron asi haujikti India da community transmission gi phibam da lakle state sigi wangbra thokpa topa pawkhrana BJP-MP da Nungna thajinkhre Kolkata manakta leiba Badparada BJP amasum Trinamool Congress ki supporters sing khuthongnarakpadagi Barakpur MP Arjun Singha da Nungna thomjinkhre hari Netaji Subhash Chandra Bose ki mapo kumo thauramga mari leinaba amada saruk yaba lakiba MP Arjun Singha ga loinana lakiba car ani police ki gari ama thugai ki haina police na phungdorakli thawdok thukiba mafam adu North 24 Parganas district ki political gi irang gyana thokpa mafamni thawdo adudagi BJP MP adu kallaga ma ki residence ta asu engam yaudana thaki haina Joint Commissioner of Police Dhruva GOTD na phungdorakli Senior official single loinana yamlaba police ki contingents ama mafam adura thajinki ngarang numidang manakpa Panihati area gi BT road leiba TMC gi party office ta crude bomb sing langchin badagi nakalani gi marakta khuthoknarakpani haidi thokriba thawdo animaki matangna thijin humjin bagi thabak sathari hauju pawbudi miphami pungi paw leite haina agency gi paw manasu phongdorakli Makasa tarak poina topa maruiba pawkhrana Danesori misi gi matangna JAC semkhre haukiba January 13 ki numidang pung 3 lom tabada Soraisam inautona ma ki loinabi oinam ningol Soraisam ongbi Danesori sei 38 pu ot naibadagi kham ngamdaduna Napi hidak finan thaklubadagi Jenims ta pukhatpada laikatnaba ngamdana laikidabagi misi gi matangda January 19 da Soraisam nabamitai Khurai Kongpal Sajolaikai da leibigi yumda miyam gi oiba mipham ama pangthoktuna JAC ama semkhibaga loinana misi asida mapung oina senai haina lauba yaraba maki mapu roiba bu matik saba sarak phanghanaba lepna ki hari laikhidrabi nupi asigi postmortem video coverage ko loinana tawhanba asiba haksang JAC ga yanaba puraktri pafawba laudaba Soraisam inauton gi lairiba lanthum punamak lehauriba masa ahungi mamingda onsinba Soraisam inauton hairiba miyasi maki laikai asida mapunsi chupagi oina sanghandaba Soraisam inauton gi thamlamliba masa sing punamak makhura Soraisam amuna Nawyuk Naukonwa Soraisam inauton hairiba miyasi maral gi matik chaba cherak phanghanba amadi kanaguma miye amatana Soraisam inauton bu maral dagi kanana bo honadaba loinana sangjapam pihandaba kariguma makpu sangjapam piduna maral dagi kanana bo honaragabdi maduda tholakpa apapatagi daita khudemak masana pujaba haibasini hainasu pausna palakli atopa pawmana Assam da KDLF ki khusukhulai sing phangle Militant Loof KDLF ki oiramba yai thajaba khusukhulai kayamuk Assam gi Karbi Anglong district leiba umang amadagi phangle haina police na ngasi phungdokre khusukhulai singdu Difu Lamding Road manakta leiba Botanical Garden amagi nakal da leiba umangdu da phumduna thamlambani hainasu police na phungdokli Police official amana phungdokpagi matungina mamang saida security force singa nongmai kapnabada laikhidraba Karbi Democratic Liberation Front KDLF ki self-styled chairman Jackson Ronghangna maphamdura khusu khulai sing lolambagi paw phangwadagi police na thi humbagi thabak satakhi
thi humbagi thabak chathabadura khuchu khulai sing adu ngarang numiyung matungna phangkhibani haina makna phongdokli official duna haiki khuchu khulai sing adugi manungda rifle ani country made pistol ama grenade kayamung amadi detonator magazine amasung tuan makhalgi pokhai biaba masak sing yauri haina supali makasa tarak poina to papaukrana Kapnabada TRF ki militant ani Sire Kashmir gi Shopian district thokiba security force sing numai Kapnabagi thawdo amada the resistance force TRF ki militant ani sikre haina police na ngasi phongdokre police official amana phongdokpigi matung ina numai Kapnabagi thawdo du ngarang kha thangba Kashmir gi Shopian district ki manung sana leiba Kilbal area da thokibani official du na haiki Kilbal area militant sing leire heba paw phongbadi gi security force sing na maphamdu question baga loinana thi humbagi thabak sathaki thi humbagi thabak sathari ngai du mafam du lotuna leramba militant sing na numai kapsilaki haina phongdok laduna mangna haiki numai kapsilak padu gi security personnel sing na handuna kapnaki mangna haiki nakalani gi marak kapna badu da militant ani sikhi laikhidraba animak local militant sing ni haina phongdok laduna mangna haiki makhoi lona athingba thamkhraba laskar e toiba gi shadow group ama oriba TRF ki member ni hanisupali atopa paukhrana UP da aini yadab nungmai sapam thugai khre Uttar Pradesh ki Muzaffarnagar da aini yadab nungmai sapam ama thugai ki baga loina nungmai kayamuk phangli haina police na ngasi phongdokre police official amana phongdokpagi matungina Muzaffarnagar gi New Mandi police station gi manung sina leiba sekon amada ngarang sathaba red amada nungmai sapam du thugai ki bani Manai ki mafam dudagi pistol taraga teret atop nungmai ahum saba loisindriba pistol taraga mathoi barrel kunthraga ni thoi amadi nungmai saba sangba te masak sing phangki red adugi manungda mi ani su phabaga loinana hauju pharaba mi sinu wangpong sathari haina official duna su makhatana phongdokli atopa pawmana Kashmir makhatana untaki Kashmir maruiba beli sigi kha thangma mafam singda makhatana untakre han official sing ngasi phongdokre official singdugi matung ina beli sigi gateway town oriba kha thangba Kashmir gi Kaziganja amasung manak nakpada leiba Kokernak town ngarang numidang digi inchi taruklom thana untaki makoina ki kha thangba Kashmir gi antanak town da inchi ahumlom thana untaki Shopian Pulwama amasung Kulgam na singba kha thangba Kashmir gi atay mafam singda su insi ani degi tayet phaw thana untaki haina su makoina phongdokli makoina haiki awang thangba Kashmir gi Baramula district leiba maming leiraba ski resort Gulmarg amadi Amarnath lepham khongsat ki base camp suoriba Pahalgam tourist resort insi ani rom thana untaki haina su pawsna makhatana su phongdorakli Loisilak point na to papom na Odisha gi accident na taruk sire kun sokle Odisha gi Balasore district ta koila thana puduna lakpa truck amana khamduna leiba bus amara thomjin badagi miyoi taruk sikre amasung atopa kunna sokle haina police na ngasi phongdokre senior police official amana phongdokpagi matungina thawdo du ngarang numidang wairam Balasore district ki Bidu area da national highway taraga taruk ta thokibani manai ki Kailas Thana Puduna Lakpa truck amana maninglom dagi thomjilakpadura bus adu lambi nakal da leiba kom amada tasinki thawdo adu nupi ama amasum anga ama yauna miyoi taruk siki amasum atopa kunna soki haina phongdok laduna mahakna haiki asokpa singdu sora amasum Balasore town da leiba hospital singda layengli haina su pawsna makhatana phongdorakli hauju pawbi goina leikidraba miyoi singadu masak maming khangba ngamdri haina su phongdok laduna official duna haiki Mayur Banjadagi Bhubaneswar tamna lakpa bus adu passenger sing hapkatnaba lambi gi matai da khamduna leibani haina palle duga hauji koina di myam pawks matang sa lusinjarage amasum pathoksa gi soi ki plan ki yaur simyam nga figani matam gi ba maru bi pawksing su myam da le palaitan update pizara ken su channel sigi meke digi su myam na thamjari and thank you